sorumutu Konsellu Ministrus kuarta-feira, dia 26 de agosto de 2026, hanesan semana-semana, Konsellu Ministrus lidera husi señór Primeiru-Ministru. Ohin señór Primeiru-Ministru rasik aprezenta rezolusaun, projetu rezolusaun governu ida ne'ebé Konsellu Ministru aprova, hodi renova mandatu ba Komité Orientadór 25, ba períodu tinan 5 nia laran. Ne'ebé mandatu atuál sei remata iha fulan Janeiru 2027. Ne'ebé renovasaun mandatu ida-ne'e ho objetivu atu nafatin garante kontinuidade no konkluzaun ba servisu ne'ebé Komité Orientadór 25 ne'e hala'o, liuliu sira-nia servisu kona-ba peskiza, análize, kona-ba elaborasaun livru Istória Rezisténsia Juventude no Estudante Timor-Leste, ba volume primeiru, volume terseiru ho volume kuartu. Ne'ebé konklui ona. Rezolusaun governu ne'e mós determina hanesan sira-nia despezas ne'ebé durante ne'e la'o, sira-nia kustu ba despeza ba komité orientadór ne'e, ne'e hanesan tinan-tinan sira nafatin iha koordenasaun ho orsamentu anuál Ministériu da Edukasaun nian. I sira mós sempre halo koordenasaun iha sira-nia implementasaun ne'e ho Ministériu Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál no Sentru Nasionál Chega IP. I mós iha Konsellu Ministrus ohin, Señora Vise-Ministra Asuntus ASEAN aprezenta rezultadu relatóriu Sekretariadu ASEAN nian ba iha Konsellu Ministrus kona-ba implementasaun roteiru husi adezaun plenu Timor-Leste nian ba ASEAN. I iha mós, iha Konsellu Ministru ohin, Señór Ministru do Interiór aprezenta projetu dekretu governu nian atu bele regula Sentru Nasionál ba Koordenasaun, Avaliasaun no Kombate Ameasa Transnasionál. Hanesan ita hatene iha semana hirak liubá, Konsellu Ministru aprova tiha ona Planu Nasionál Integradu ba iha prevensaun no kombate rede transnasionál fraude finanseira dijitál, ne'ebé hetan apoiu husi plataforma burla online scam i no mós kriminalidade sibernétika organizada ho tráfiku umanu, ba iha períodu 2026, 2031. Portantu, ohin Señór Ministru Interiór hato'o fali sentru ida-ne'e atu hanesan, atu bele implementa husi planu nasionál ne'ebé Konsellu Ministru aprova tiha semana hirak liubá. Ohin mós, Señora Sekretária Estadu Igualdade, Señora Elvina, hato'o mós iha Konsellu Ministrus projetu rezolusaun governu nian ida ne'ebé Konsellu Ministrus aprova tiha ona, kona-ba tema ho lema ofisiál ba komemorasaun loron nasionál ba feto Timor-Leste ba 50. Ba 50. I tema ne'e hetan aprovasaun maka feto Timor-Leste, hodi bele hanesan oinsá iha tinan 50 nia laran, igualdade ho inkluzaun, maka lema prinsipál maka ami feto timoroan sira sei nunka bele rende. Ami sei luta nafatin hodi hetan igualdade ho inkluzaun. Portantu, Señora Sekretária Estadu Igualdade aprezenta preparativus atu bele komemora loron feto nasionál, ne'ebé monu tinan-tinan iha 3 de Novembro. I tanba ne'e hahú kedan iha tempu rezisténsia, ne'ebé ita-nia saudozu prezidente Nicolau dos Reis Lobato maka iha momentu ne'ebá deklara iha 1976 hanesan loron nasionál ba feto ne'ebé monu be 3 de Novembro, i iha 2026 ne'e ita sei komemora ba 50 anos. Tanba ne'e ohin Señora Sekretária Estadu Igualdade aprezenta preparativus atu bele komemora 50 anos iha 3 de Novembro mai. I mós ohin, señór Ministru das Obras Públicas, señór Samuel Marçal, mós aprezenta projetu deliberasaun kona-ba atu ratifika, atu ida ho autoriza despeza desizaun ne'ebé loke prosedimentu aprovizionamentu liuhusi konkursu públiku ba akizisaun kombustivel ne'ebé destina ba iha sentrál elétrika Hera ho Betano. Tantu ne'e sei, tantu despeza ne'e ho valór estimadu millaun 428,99, ne'ebé ne'e sei ba iha tinan tolu nia laran. Tantu ba kombustivel ka mina ba iha Betano ho Hera, iha 2027, 2028 to'o 2029. Tantu ita presiza antisipa atu nune'e bele kontinuidade mina kombustivel ba iha ita-nia baze, liuliu iha Hera ho Betano bele nafatin rezervadu para depois labele iha problema iha eletrisidade, lakan eletrisidade iha loroloron. Ne'ebé Konsellu Ministru ohin hasai deliberasaun ida-ne'e atu bele nafatin kompromete atu nune'e eletrisidade bele nafatin la'o lakan iha ita-nia rain. Ida-ne'e mak ohin Konsellu Ministrus aprova i ikusliu, señór Ministru Administrasaun Estatál, señór Tomás do Rosário Cabral, ohin mós hato'o relatóriu kona-ba preparativus ba iha transladasaun ita-nia restus mortais Bispu na'in-tolu husi Portugal mai iha Timor-Leste, ne'ebé sei to'o iha Timor-Leste dia 1 de setembro. I no mós sei Dom Martinho, Monsenhor Martinho sei, tanba nia moris iha Laleia, Manatuto, nia sei translada mós ba iha nia rain, iha Laleia, iha dia 2, sei toba, sei tau iha igreja iha Laleia, iha dia 2, dia 3 de setembro sei mai fali iha Manatuto, iha serimónia ofisiál Estadu nian iha Ponte Manatuto, atu nune'e mós inaugura Ponte Manatuto ho naran Monsenhor Martinho Lopes da Costa Lopes. I mós ohin señór Ministru Administrasaun Estatál relata mós kona-ba preparativus ba ita-nia komemorasaun loron referendu, konsulta populár dia 30 de agosto. Tantu sei iha dia 28, munisípiu hotu-hotu sei halo limpeza jerál, i dia 29 sei iha loron reflesaun ida iha Manatuto, i dia 30 sei iha marsa saudavel ida iha husi Ponte Manatuto to'o iha fatin Obrato. I sentru ba tinan ida-ne'e halo iha komemorasaun konsulta populár ba iha tinan 2026, sei halo iha Obrato iha Manatuto. I tanba iha relasaun atividade transladasaun restus mortais Amu Bispu sira-nian ne'e, ho 30 de agosto ne'e maka governu hili atu bele halo komemorasaun atividades 30 de agosto ne'e iha Manatuto. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ohin rezultadu ohin Konsellu Ministrus ohin delibera no aprova dekretu de governu, ho mós deliberasaun, dekretu-lei ho deliberasaun sira. Obrigadu ba kolega sira.